Mañan na 8 dia ta ta Pasco. Den temporada di Pasco, e sentimento di pone un sonrisa riba cara di un mucha ta algo sin igual. Esaki ATA ta haciendo pa algun aña caba den un proyecto yama Gift Project. Caminda ta scoge un scol pa asina brinda regalitos na tur alumnonan, alegrando asina nan dia Dia di di fiesta. Fiesta. Sigur, no? Momento pa nos reflexiona y duna back na esnan kisas menos afortuna. Esaki ta pa di 4 aña consecutivo cu desde cu Aruba Tourism Authority sui generis a ontstaat, cu nos ta organisando anualmente e Holiday Gift Project. E ta un invitacion cu ta sali for di Florida Caribbean Cruise Association tur aña pa diferente region di Caribe, caminda cu nan ta manda un total di 200 regalo pa reparti pa muchanan di Aruba. Anto, e muchanan ta wordo scoge cada aña na diferente scol of fundacion, no? Asina cu nos por hasi muchanan contento cada aña. E proyecto aki ta andando pa algun aña caba y e aña aki no ta un excepcion. E iniciativa aki ta un iniciativa di hopi aña caba, desde e temporada cu mi ta traha na Aruba Cruise Tourism, caba mi ta organisando e Holiday and Gift Project aki, pues un total di mas di 10 aña caba. Pero, sin embargo, actualmente cada bes ta creciendo, ta birando mas interesante, mas fundacion, scol ta interesa pa ricibi regalo aki cada aña. Pero, manera di bisa, cu debido tempo, tur hende lo haya atencion, paso nos no por bay tur caminda den un solo aña, kiermen cada aña mi ta scoge un otro scol of un otro fundacion cu lo por ricibi e regalo aki. Osea, e ta parti di loke nos ta yama tambe e social commitment cu ATA tin pa e pueblo di Aruba. Princess Cruises tries to give back as much as they can back to the different islands that we visit with our passengers. So we want to give a little something to our next generation with the children, with FCCA and also Princess Cruises. So we try and put a smile on the kids' faces. Princess Cruises ta haci esaki den henter nos region, pero na Aruba e aña aki a toca turno na St. Dominicus College. Pa nos ta un sumo placer cu nos a ricibi FCCA pa un proyecto y, claro, pa pone un smile pa muchanan cara, esey ta e cos mas grandi cu por haci pa muchanan, no? Y nos sa cu no tur mucha tin e manera pa celebra Pasco na forma aki, dus cu awe nan ta haya un regalo, asina cu nan ta algo hopi grandi pa nan. Y si muchanan ta contento, nos tambe ta contento. Pa Noticia Awe Nochi, ami ta Simon. Well, muchanan hopi entusiasma, pero mas cu tur cos, agradecido pa e regalo, ta loke a pone ATA sigur encurasha e proyecto aki. Si, mucha ta keda mucha, nan aprecia tur locual nan Cualkier ricibi. Detaye, sigur. Sigur cu si. Hopi, hopi great.